żarty się skończyły, czyli temat schodzi na piwo. Mam nadzieję, że tytuł jest wystarczająco kontrowersyjny i że wszyscy już zawodowcy tematu chycili się za głowę, bo ja bym się chycił. I nastąpi tutaj starcie dwóch piw, chociaż pewnie wielu z was tego pierwszego nie uważa nawet za piwo. Ale do rzeczy. Pierwsze z piw to jest kasztelan. Piwo kochane, lubiane przez wielu mężczyzn i kobiety, dzieci raczej nie na świecie. Kupione za cenę ile, Aga? 2,79 butelkowe. 2,79 butelkowe. W puszce było, nie wiem czemu, trochę droższe. Bodaj. Nie będę się tu, nigdy nie jeżdżę po alkoholu, oczywiście. Nie mam prawa jazdy. Nie wchodzę tutaj w... O, butelka jest zwrotna w ogóle za 35 groszy, to spoko. To spoko. I tutaj no nie wchodzę w sody i tak dalej, bo nie jestem Tomaszem czy koparą, zresztą do tematu, którego zaraz tu przejdę. Także to piwo kosztowało 2,79, jestem jego wielkim fanem. Jedno z moich, że tak powiem, ulubionych. A teraz drugie piwo, prawdziwie słowiańskie piwo, z bardzo ładnie wyglądającą tutaj, nie wiem jak to się fachowo nazywa, no bardzo ładna etykieta na flaszy generalnie. Jest to piwo Ogień Raroga z browaru Perun, czyli Perun to, o ile się nie mylę, był jakiś słowiański bóg. Session IPA 4.2, czuję się teraz jak... Nie mogę mówić takich tych ważnych słów, bo się czuję jak pan Tomasz. 4,2 alkoholu. No tutaj w ogóle bardzo mi się layout podoba, że tu jest tak wszystko ładnie opisane, co tutaj w tym piwie jest, ale ja jestem laikiem, to się nie wypowiadam. Warto zauważyć, że wygląda te piwo jak taki brudna woda po myciu garów. No i na pewno wielu z was zastanawia się, jaki jest w ogóle sens robienia testu dwóch takich piw tak odległych od siebie i cenowo, bo jeszcze nie powiedziałem, to piwo, czyli Ogień Raroga kosztował 8 zł, no a to piwo kosztowało 2,79 i teraz pewnie wielu z was piwoszy, smakoszy wyhodowanych na filmach pana Kopyry stwierdzi, że ja tu chyba generalnie, jak to się mówi, walę w chuja, albo mi klupło na dekiel, że ja w ogóle miałem czelność, usnąłem się w palucha w ogóle, że ja miałem czelność dwa takie trunki zestawić w ogóle w takiej odległości obok siebie. I dlaczego ja to robię? Bo chciałem tutaj pokazać, czy w ogóle z perspektywy takiego typowego piwowego Janusza, albo używając terminologii growej, piwowego nuba, czy ja w ogóle jako piwowy nub, który uważa piwo kasztelan już za piwo całkiem niezłe, jest sens kupować droższe. To znaczy droższe, nie żeby tutaj cena była jakimś głównym, że tak powiem, wskaźnikiem, ale w ogóle czy człowiek na moim poziomie niedorozwinięcia gustu piwnego potrafi docenić to, że to piwo faktycznie obiektywnie powinno być lepsze od tego. No bo ja na przykład osobiście kasztelana bardzo cenię i poważam i mniej więcej jest on dla mnie na poziomie, powiedzmy, perły, czyli no mogę powiedzieć według mnie, że jest to piwo lepsze od na przykład Tyskiego, Warki, Harnasia, co tam jeszcze, Żubra i tak dalej, że w mojej opinii jest to piwo jakoś tam stojące klasę wyżej i że no generalnie smakuje lepiej, jest lepszej jakości. I czy ja będę potrafił jakoś, powiedzmy, obiektywnie wyróżnić przewagę tego tutaj Ognia Raroga nad kasztelanem? I to jest na pewno dla wszystkich ludzi, którzy się uważają za wielkich piwnych zawodowców, kontrowersyjne, ale no trudno, pewnie wzniosą narobią wielkiego larma, że w ogóle, że ktoś ośmielił się takie dwa piwa ze sobą zestawić, ale myślę, że wielu piwnych Januszy, którzy zamiast jednego piwa za 12 wolą sobie kupić na przykład 3 niezłe kasztelany. Trzeci raz tracę wątek tego, co mówiłem, to może bez zbędnego dupczenia. Zobaczymy, czy w ogóle dla człowieka, który nie jest żadnym smakoszem piwa, który jak jest ciepło, to lubi sobie wydupczyć piwo za 3,50 do 4 zł, czy jest w ogóle sens hipsterować i kupować piwo za 9, tak? Pewnie jestem piwnym podczłowiekiem, ale do dzieła. Dobrze widać? Dobrze widać. To zaczynamy od Januszowego kasztelana. Piwa, które kochają kobiety, dzieci nie powinny. Dobra, mam nadzieję, że nie widać brudu na szklance. A jest brud na szklance? Jest. Chyba ty. O,
nalewam tak, jak mnie uczyli w internetach. A w ogóle ono się nie pieni ani trochę. Bo szklanka jest za mała. Barwa, zdrowy mocz. Można się zaprezentować z bliska. Ładny test. Powinienem zatąkać kinol, ale nie. Kasztelan jak kasztelan. Smakuje jak zawsze, czyli parafrazując pana Wiesława Wszywkę, wyśmienicie. Dobra, teraz to piwo, na które wydałem pół wypłaty z YouTube'a, czyli... Jak ona się tam nazywa, bo już straciłem wątek. Ogień Raroga. No. Dobra, czyli otwieramy A pokaż słowiańskiego kapselę. Boga. W ogóle bardzo elegancki kapsel jest. Złapało ostrość? Nie. O, Jest? ale ze mnie zajebista kamerzystka. Piękny kapsel, ale w ogóle kapsel kasztelana tak na marginesie też jest całkiem ładny. Jest mniej, jak to się mówi, Nie łapię ostro. mniej minimalizmu jest. Ale kasztelan zawsze spoko. Dobra. Pachnie co najmniej dziwnie. Czyli pewnie pachnie pięknie i aromatycznie i można tutaj wyczuć pewnie włosy z konia, który tam jechał w południowym Teksasie. No to się pieni. Barzy. Ale w ogóle coś z tymi szklankami musi być, że jest takie... Bo One to nie jest- są szklanki do piwa. No nie są. Można porównać z kasztelanem, że te z prawej strony wygląda jak mocz z niezdrowych nerek, a kasztelan wygląda raczej jak taki mocz ze zdrowych nerek. Tutaj producenci kasztelana i producenci tego drugiego, proszę nie pozywać mnie do sądu, to jest tylko moje osobiste, poetyckie porównanie koloru. Także to nie znaczy, że to źle. No. Znaczy, że nie znaczy, że może źle. No generalnie, powiem szczerze, Może mi jeszcze powiesz, że nie ma różnicy. Wszystko. jako typowy piwny Janusz i człowiek, który zupełnie nie ma pojęcia o niczym, a zawsze się o wszystkim wypowiada, stwierdzam w sumie, że prawdopodobnie bym został przy kasztelanie. I za cenę tego jednego ognia Raroga kupiłbym sobie 2 kasztelany i 2 duże bułki. Także Janusze piwni, łączmy się. Ja wybieram kasztelana. Panie Tomaszu Kopyra, ja nie wiem, jak te dobre piwa mogą panu smakować. Ja to chyba jestem ordynarny pijus.